Inuup immikkoortuata aappaa aallartingajalerpoq muminnermi minutsit qulit piffissaqartitaasut taamaateqqammerput. NÛK ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. NÛK målimik ataatsimik siuaqqagaluartoq unammineq naligiiffiusorujussuuvoq. Unammisut tamarmik sukkapput. B-67-ikkut arsariasiat allaanerulaaraluartoq. Tassa iliminnik arpatasseriarnermi periarfissarsiornerupput illuatungaanili arsartuusut NÛK-kkut. Tunioraallutik sukkasuumik qummut saassussipiloorlutik tunioraannertik iluuteqattaarpaat naggataanili målip eqqaanut assersorluarneqartarlutik. Unamminerup immikkoortuata aappaani takussuarput. Ai. Qanoq arsarumaarnersut. Kaffi. Uani. NÛK-kkut arsaq aallartissuaat. Jørgen. B-67 målmandiat måli qimallugu sassarluni. Iliminut tunniussilluaraareersoq. Periarfissarli iluatsinngitsoortoq. NÛK-kkut aqqaniit tunioraallutik arsaq qummukaaterusaarpaat. Iniminillu paarlakaallutik periarfissarsiorujoraluartut arsarlu anisittuinnarlugu. Monika Heilmann. Rina Lynge. Rina Lynge uterittupilussuuvoq. Tupaarnaq Knudsen Monika Heilmannimut. Tunniussarli anitsinngitsuulaarneqartoq. Tunineqarnini rajutsingajavereeraa Rina Lyngemit arsaq anisinneqarpoq. Mini Brønlund sakkortuumik misiliigaluarpoq. Målilli uniuinnarlugit. Rina Lynge. Qangarallartuaakkaluarsoq. Monika Heilmannilli. Tunniusseriarniarnera akornuserneqarluni arsaq sinaanut anisereeraa. NÛK-kkut tunuatungiminnit tunioraaterujoorput. NÛK-kkut tunioraanniarsut, Monika Heilmann tunniuteriarneqartoq. Arsaq anut anisereeraa NÛK-kkut aallarteqqippaat. Assut Regina akersuutillaqqippoq. Aammalu aamma qaangerallaqqilluni. Nummer 13, Kia Tilik, NÛK-niarsartuusoq. Misilittarput singertat unamminermi siullermeerluni isertinneqarsimavoq. Nukaaka Lynge sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Målilli uninngaatsiaannarlugit. Aila Platou, Kautaala aqqutisseriaraluaraa, målmandilli arsaq siulliuffigalugu. Kautaalip Juanita Fleischer toqqeriaatigalugu arsaq anisitseriaraluaraa, namminerli anisittoreeraa. B-67 målmandiat. Måli qimallugit qeqqanooriareersoq. Talia Lundblad. Ainalu. Nummer 17, Kia Tilik, nunni Grønlandili tunioraalluareerlutik. Målmand kasanngorullugu. Ali Pedersen, B-67 målmandiat. Sassarluareeraluartoq. Målit napasua eqqoriarlugu arsaq iluanut isertippaa. Nummer 27, Kia Tilik. Nunni Grønland. NÛK-kkunnut 2-0. Ainalu periarfissaalluarsinnaasoq. Måli toqqarluaraluarai Aviana Maaratsip arsaq assiinnarlugu. Manumina måleriartoq. Ikallatsip Pedersenimit attorneqarsimammat illuatungaaniit B-67 qeqqanoqqipput. Juanita tikisimaneqanngitsoq, aammalu Emma Hansen målip eqqaanut tikisimaneqanngitsoq. Ingerlatiinnarlugu tuneriaraluaraa. NÛK målmand kasanngorussallugu periarfissanik pissarsingajaveersoq Manuminap arsaarlugit, arsaq qumukaaterillugu nammineerluni ungasianiit måli qulaatiinnarlugit misiliigaluarpoq. Tummeqqat eqqaani issiasut sinaaninnguaq pilaaritsi taakaniinnarsimagunariarlugu. Aaqqissuisussat nalaanni meeqqanik issiasoqanngillissaaq. Meeqqallu uninngallusi. Unillusi. Unammisut sakkortuummata. Aina Lynge. Periarfissarsiorniaraluartoq. Kingumut Juanita Fleischer. Målip eqqaaniittoq Tupaarnaq Knudsen toqqarluaraluaraa. Periarfiginngitsoorlugulu. Joorut. Qivi. Una kaffimik kuisorak neriuppunga ajunngitsoq. Qujanartumik aappaa. B-67 målmandiat måli qimallugit. Tunioraateqataavoq. Taamaallutik B-67-ikkut ikannerullutik periarfissarsiussallutik, taamaattorli arsaarneqarput, arsaarneqaraluaannaq aamma tunniussappat nalinngitsoorneqareersoq. B-67 målmandiat. Qaangiiniartoq Nivi Ottosenimit. Aajanalu periarfissaalluarsinnaasoq. Aajanalu kisimili aamma assersaarluarneqarput. Emma Thomsen. Manuminamit arsaarneqartoq. Aviana Maaratsip. NÛK-kkunni arsartuusoq. Manuminaq Reimerip arsaanereersoq tiguniarlugu. Assersaaravissunngikkaluartoq asseqqaneqarnerminik ajaallammagu dommerimit oqalunneqarallarpoq. Periarfissaq isertitsereernissamut naammassinnaasoq qisuariarfigineqanngitsoorpoq. Ina Lynge. Kingumut kanneq Manuminaq Reimer. Inamut uterteqqillugu. Tupaarnaq Knudsen kingumut kanneq Inamut. Manuminamullu. Aviana Bjerregaard arsaq angumerinngitsuulaarlugu. Vivica Mikaelsen. Aviana Bjerregaard Mikaelimit peerneqaraluartoq Manuminap arsaq tigullugu. B-67 målmandit Ali Pedersen. Aviana Bjerregaard ungasianiit målit uniulaannguarlugit misiliigaluartoq. Nadia Ajaap arsaq akuinnarlugu. Manuminaq Reimer målitoqarpallaarnagit ungasianiit misiliigaluarpoq. Nunni Brønlund periarfissarsiorniartoq Aalip arsaq nangiinnarlugu. Aalip arsaq qilerneranit Nunni Brønlundilu siulliuniunnerminni aporsimasut. Taakku Aili Pedersen nalavoq. Oqangajappunga natermi allami nalaffissaqanngitsoq. Målmandiunnaraluarluniluunniit arsarneq unammineq qasunarsinnaasarmat taamatut unikaallattoqarneranit aamma atorluarneqalaartarpoq naleqqaalaarluni, anersaartoqqaalaarluni. Uanilu aamma ajornerusimannginnami arsaqqissalluni piareersimavoq. Nukaaka Lynge, Juanitamut. Aviana Bjerregaard. Aviana. Aatsaaginnaq NÛK-kkut tuniorarniartut. Nummer 17-imiunnguatsiarpoq kiatilik arpariarniartoq. Juanitamit arsaq paarineqanngitsoq aallariarsoq Nuumminik asseramiuk. B-67-ikkut unamminerup immikkoortuata aappaani siullermeerluni frisparkitippoq. Aala Plato, Nunne Brønlund. Måleqqaanittorlu nummer 17-imi kiatilik. Camilla Egede. Kisimiittoq tuneriarneqartoq assersaarluarneqareerluni NÛK-kkunni sinaaniit arsaq aallartinneqaqqippoq. Aanalu målmandiusoq nammineq arsaq siuaallugu. Juanita Flamm målmand kiserngorullugu. Nadia Aaja Lundblad aamma sassarluarnermigut. Nadia Aaja. NÛK illersuisui. B-67 illersuisui. Juanita Fleischer. Måleqqaanittuusimut Emma Hansenimut tunniuteriagaq. Attorneqanngitsoortoq. NÛK-kkut målimiit arsaq. Nadia Aaja Lundblad Karumut. Karu Dahl. Emma Hansen tunniuterikkani iluatsinngitsoorpaa. Nunne Brønlund. Arsaarneqaraluarluni aamma. Arsaq anguneralugu Karu Dahlimut tunniutereeraa. Aanalu periarfissaalluarsinnaasoq. Aali utereeqaluni. Tulleriinnik misiliigaluartoq. Arsarli sakkortunaanngitsuulaarlugu. Nammineq aamma arsartuusaraluarami. Qimaguttoriussagami taavalu uani kinguaqqallutik. Aamma paasinarluni. Nukaaka Lynge. Monika Heilmann. Arsaq normiinnarlugu ungasianiit misiliigaluarpoq. NÛK-kkut periarfissarsiusillutik tunioraallualaavereersut. Ali Pedersen periarfeernermigut annaassillualaavipput aasiit. Tassa ukua unammisussat tamarmik. NÛK aamma B-67 tamarmik semifinalimut angutereernikuupput. Taamaallaalli ajugaasut. TM-62-ikkut unammisussaavaat, uanilu unamminermi ajorsartuusut I-69-ikkut naapissallugit semifinalimut. Målmand kasanngoortingajavillugu arsarlu inortulaannguarlugu nummer 17-imik kiatilik Camilla Egede periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Aviana Bjerregaard, Emma Hansen tuniuterigaa, Avianamit siulliuffigineqartoq. Camilla Egede, anaamik Julia Pedersen, Emma Thomsen. Aviana Bjerregaard qunoriarnerminit arsaq attortoraluarpaa assammik. Qujanarunavissumilli arsaq titarnermiit nikissimasoq B-67-ikkut sinaaniit arsaq aallarteqqammerpaat. Målmand kasanngoortipajaarlugu. Toraanginnarluguli Emma Hansen isertitseriaraluarpoq. Tunuminik sinakannianit sakanneqarnermini sillimanngitsoorluni taaka seeqqumigut soorluuna nikittoorunartoq. Tassa seeqquminit annerpoq. Seeqqua nikitallappasikkamik tassa sakanneqarnerminit imminut illersoriarnerminit. Seeqquminik nikittoorpoq. Uggornartupilussuuvoq tassa unamminerup tullia semifinaliusussaagami arsartut tamarmik pingaaruteqartarmata ajornerusimassappat uggornassaqaaq. Tassa ajorsimammat akiutinit anninneqaqqammerpoq. Paarlaallunilu isersimavoq nummer 9-mik kiatilik Emma Thomsen. Una pisorsukkammat. Frisparkiusussaanngitsutut dommeri aalajangerpaat. Sakattaaneq annernarmik kinguneqaraluartoq. B-67-ikkut arsaq aallarteqqippaat. Målit inoqanngitsut. Aana målmand kisanngorakkaluarpaat. Aviana Bjerregaard utipallannermigut assiilluarpoq. Minutsit arfinillit sekundillu 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. NÛK marloriaqqalluni siuaqqavoq. B-67 suli isertitaqanngitsoq. Nukaaka Lynge isertitserialersoq asserluarneqarlunili. Tassa ullumikkut unamminerit marluk, annertut marluk. Neriuppugut. Annertoqaqqissanngitsoq. Nukaaka Lynge tunineqaraluaruni målmandip kisinngornissaanut periarfissamik pissarsingajavikkaluarpoq. Anumina Reimer illuatungaanut Rina Lynge. Målmandiusoq Aali Pedersen måli qimallugit sassarsimavoq. Tunuatungaanilu tunioraaterujoortut. Ikinnerussuteqarlutik periarfissarsiorput. Allartigassaaruppunga. Allarterinera naammassivara. Qujanartumik taanna kisimi. Måli toqqarpallaarnagit Rina Lynge sakkortunngitsumik isertitseriaraluarpoq. Minutsit sisamat sekundit 57 amigaataasut. NÛK-kkut arsaq. Oqarsinnaanngilanga kikkut arsaq paarineruneraat. Aala aajuna Manumina Reimer sakkortoorsuarmik målit sinaatigut isertingajavilluinnarlugu ungasianiit misiliigaluarpoq. B-67 suli angummassinnaavoq. Imaluunniit unammisut tamarmik suli isertitsisinnaarujuupput. Uani futsalimi minutsit sekundilluunniit. Naammattaramik. Manumina Reimer, Aali Pedersen. Vivica Mikaelsen. Qeqqanooriassalluni målinik saalersoq Kaarutaalimit arsaq anisinneqarpoq. Karina Lynge Railimut. Minutsit pingasut sekundit 53 amigaataasut. Suliannerusumik periarfissamik pissarsisoqaqqinngilaq isertitseriarnissamut. Aanalu periarfissaalluarsinnaasoq. Anni Christensen kimukanneq Monika Heilmann isertillugulumi målit napasuanut arsaq attuutereerlugu arsaq målinut iserpoq, taamaalilluni NÛK B-67 ataasereerluni Monika Heilmann isertitsisoralugu. Nummer 11, Monika Heilmann. Unammineq naligiiffioqqeriaannaavoq. Minutsit 37-angajaat ingerlareersullu B-67 siullermeerluni isertitsivoq. Aatsaaginnarlu annertuusoq. Timersortarfimmiit anninneqalersoq. Matu ammareerluni matoqqeriarpat unammineq aallarteqqeriaannanngussooq. Tassa semifinale tamarmi qulakkeernikuugaluarlugu ajorsaarusunngissuseq tamarmik pigigaat malunnarpoq. Ajorsaarusunnginneq. NÛK-kkunnilu isertinneqarsimavoq Ida Julie Andersen, Julie Pedersen, Nunni Brønlund, taavalu Emma Thomsen. Tassa suli anninneqarnissaminut piareersimanngimmat aatsaannguaq annertuusoq. Portørit annisereeriarpassuk. Unammisut taamaatilivinnermi uninngalaarnertik iluarissagunaraluarpaat, kisiannili aamma sivitsorpallaarluni nillulaarneq malugineqarsinnaavoq. Tamarmik piumaqigamik. Tassa nummer 17-imi kiatilik NÛK-kkunni arsartuusoq Camilla Egede. Timersortarfimmiit portuanit anninneqaqqammerpoq. Aajuna Nunni Brønlund aamma arsalerillaqqissorsuaq. Qaangiilluareerluni periarfissamik sarsingajaavilluinnarpoq. Nukaaka Lynge. Tassa B-67-ikkut periarfissaqaqaat anngunnissaminnut. Tamarmillumi kisianni NÛK-kkut siuaqqanertik illersortorujussuuaat. Nukaaka Lynge. Rina Morianga tiguaalluni. Aajuna målmand kasanngorullugu aatsaannguaq isertitsisuusoq. Monika Heilmann. Periarfissamik pissarsilluaavikkaluarpoq. Nadia Lundbladilli sassarluarnermigut aamma måleriarniarnera akunnattoortillugu målittoqartinngitsoorlugit. Anja Christensen. Aqitsillaqqeqigami aamma ungasianiit. Isertitseriaruni iluatsitseriaannaavoq. Målilli eqqaaniutaqqivoq. Rina Lynge arsaq sinaaniit aallartippaa. Nukaaka Lynge ungasianiit arsaq normiinnarlugu misiliigaluarpoq målmandillu aamma akuinnarlugu. Ukua arsalerillaqqissorsuit marluk arsamik pilernnguttut. Nukaaka Lynge arsaq anisereeraa. Laila Platou isertitserialersoq Rina Lynge assiillualaavippoq. Minutsit ataaseq sekundillu 48 unamminerup naammassinissaanut amigaataapput. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. B-67 angummassinnaavoq aamma NÛK målinik marlunnik siuarsinnaavoq. Aili Petersen. Camilla naamik Emma Thomsen periarfissamik pissarsillualaavissoq. Rina Lynge målini assersaarisutuanngorluni asseriarnerminik singernerminik aninnguatsiarpoq. Arsaq målimiit. Anumina Reimer. Aali Pedersenimut tunniuteriaraa. Paattooqatiginnikkut innuttaanneerneqanngereersoq. Minutsi ataaseq sekundillu 21 amigaataasut. NÛK-kkut arsaq sinaaniit aallartissuaat. Karo Dahl tunniuteriakkani inuttaanuunngitsuulaarlugu. Nunni Brønlund arsaq inortulaaraa B-67. Qeqqata paanaqeqqa tikinngilaarlugumiit arsaq sinaaniit aallartissavaa. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataasoq. Unamminerup naammassinissaanut B-67. Tunniuteriakkani målmandiusup qullasinaarlugu anisiinnaraa. Kalippaa. Unammineq sukkatsittoq. NÛK suli periarfissarsiorluni kingumukanneq. Aajunalu Irina Lynge målmand katersortingajavillugu. Sekundit 30 amigaataasut. 28-rluinnaat amigaataapput. B-67 sinaaniit arsaq aallartissavaa. Målitoqarpallaanngikkaluarai målmandip arsaq akoriarlugu. Sapangiinnarlugu B-67 teqeqquaniit qeqqanooripput. Unammineq aajuna ingerlatiinnarluni misiliigaluartoq målitoqarpallaarnagit. Unammineq sukkareeqisoq taamaatilivinnermi. Arsaarneq sukkatseqqiallaqqavoq. Arsarli aneqqasoq målmandimit aallartinneqassooq. Sekundit 17-it taamaatinnissamut katersoruttut B-67 qanormita. Ali Pedersen ungasianiit arsaq normiinnarlugu. Målilli uniuinnarlugit misiliigaluarpoq. Sekundit tallimarluinnaat katersoruttut. Qanormita atorneqassappat. Anja Christensen isertitseriarsoq arsaq naqqatinngortikkaa. Nummer 9-mit Emma Thomsen asserluarneqarpoq. Unamminerlu taamaappoq, NÛK marloraarluni ajugaavoq, B-67 ataaseerartoq. Taamaasilluni NÛK-p TM-62 semifinalemi naapittussanngorpaa. B-67-ikkut, E-69-ikkut semifinalemi, semifinalip aappaani naapittussanngorlutik. Uani arsartut imminut kujaffigereeriarpata. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqareerpat. Mikrofoni qamikkallassavarput. Uanilu unammersuarnermi B-67 siullermeerluni ajorsarpoq. NÛK suli ajorsartinneqanngitsoq. Uanilu unamminermi unammilluarnerpaatut toqqaarneqarpoq. Nummer 27, Luni. NÛK-mi arsartuusoq nummer 27 kiatilik Luni Brønlund uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tassa aamma iliminut tunniussai isertitaalu aalajangiisuulluartut tunuliaqutaralugit. Mikrofonilu maanngaanniit qamikkallarparput.